Къетыкъуэ и тӏуащӏэращ, аракъэ? Зытӏэтыжын хуей. Дей дыкъыӏухьа, мыбы дыкъыщӏэкӏуам и щхьэусыгъуэу щыӏэр япэм мис мы щӏыпӏэхэм дей зауэ гуащӏэ щекӏуэкӏа адыгэ адыгэдзэр дей къыщыувыӏауэ, мыбдеж щызэуауэ, абы ящыщ куэд нэхъыбэм пщы-уэркъыу дыхэкӏуэдауэ щытар мы щӏыпӏэрат. Нобэ дэ ар къэтщӏэжу щӏэныгъэлӏхэми а ӏуэхухэр ядж иджыпсту. Нобэ ахэр къыщытщӏэжакӏэ, нобэ ахэр ӏуэху щытщӏакӏэ, абы щыгъуэ зауэм хэкӏуэдахэм я псэр гуфӏэн. Ауэ нобэ къыздэс мис мыпхуэдэ ӏуэху къызэрыдамыхар абыхэм я хэкур зэрыхъумэжам, абыхэм яужь зэритам теухуауэ е яджынкӏэ, е я фэеплъ хуэдэу мис апхуэдэ зэрыщымыӏар ар ди жагъуэщ. Ауэ нобэ ахэр къыщытпэкӏуэжкӏэ ахэр къэтщтэжын хуейщ, тӏыгъын хуейщ. Мис нобэ хуэдэ махуэ минрэ щиблрэ плӏыщӏрэ ебгъуанэ гъэращ. Ар къыщыхъуар нобэрей махуэри къыщӏыхэтхар аращ. Нобэ ар япэ лъэбакъуэ хъууэ илъэс къэс махуэм техуэу мыбы дыкъекӏуэлӏэнщ, Тхьэм жиӏэмэ, дыуи щытщӏынщ. Къекӏуэкӏа ӏуэхухэм тепсэлъыхьынщ. Нобэ мис япэрей псалъэу ди лъэпкъ музейм адыгэ тхыдэм зыдж отделым и тхьэмадэ Ехъутэныдж Хьэсэн псалъэ иджыпсту естынщи, абы нэхъ кууэ къыджиӏэжынщ мыбы щекӏуэкӏа ӏуэхухэм. Тхьэразэ фыхъу. Мы Къэбэрдейм и щӏыналъэ нэхъ дахэ дыдэхэм щыщщ мыр. Сэ щӏыналъэ зыбжани къэскӏухьа. Мыбы и дахагъэр езы природэм де ищӏауэ, Балъкъ здежэх ижьырабгъумкӏэ къыгуэжа псы къудамэм абы къыгуиша, иубзыхуа щӏыналъэм Къетыкъуэ тӏуащӏэкӏэ зэджэра. Мо псыми Къетыкъуэпскӏэ еджэу абы и щӏыналъэм яку щӏы тхьэӏухуд йох мыбы. Псыхъуэри, лъэгури, мэзри, чыцэри, удз щхъуантӏагъэри иту мыбы щӏыпӏэ дахэ дыдэхэм щыщщ. Мы Къетыкъуэ тӏуащӏэ жыхуаӏэм езым тхыдэшхуэ иӏэ. Мы Къетыкъуэ тӏуащӏэ щекӏуэкӏа Урыс-Кавказ зауэ илъэсищыр щекӏуэкӏам хэту мыбы зауэшхуэ дыдэ екӏуэкӏауэ щытащ. А зауэшхуэр уэрэдыжьу ӏуэрыӏуатэу кърахьэкӏыурэ куэдрэ къэкӏуащ, ауэ и пэжыпӏэри къэзытӏэщӏар япэ дыдэ ди Къэбэрдей-Балъкъэр щӏэныгъэхэмкӏэ институтым и лэжьакӏуэ, тхыдэм и щӏэныгъэ, тхыдэм и кандидат Сокъур Валерэ. Сокъур Валерэ мыбы теухуауэ ӏуэрыӏуатэри иджа, уэрэдхэри, хъыбархэри ӏуэху екӏуэкӏауэ щыта. Мы щӏыпӏэр ягъэлъэпӏэну къыщызэхуэса ӏуэхугъуэшхуэм щӏэблэм ящӏащ. Валерэ мыбы теухуауэ къехутахэр радиом къыщӏэкӏащ, статья итхащ. Ди тхыдэ зыджыжхэм я зэхуэсым ар къыщыпсэлъащ. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъущи нобэ Сокъур Валерэ и узыншагъэм теухуауэ къэна. Мы щӏыналъэм и тхыдэр жыжьэ къыщожьэ. Дэ нобэ ди адэш, ди адэжьхэр къалъхуатэкъым мы зэхэуэр щекӏуэкӏам щыгъуэ. Сентябрым 93-м нобэ календарыжьыр дагъэӏэпхъуауэ къапщтэу щытмэ, нобэ октябрым и пщӏым гъэ къэс дызэхуэсын ди гугъэм, мыбдей зэрыжиӏащ. Мыбдей щекӏуэкӏа зауэм теухуауэ щыӏэ уэрэдыр адыгей лъэныкъуэмкӏи мыбыкӏи Къэбэрдейм и жэщ, жэщ теуэшхуэ уэрэд жари хъыбарыр и гъусэу къаӏуэтэжыр. Генерал Яковлев и зэманыра. Мыбдей къызэрахутамкӏэ, бийхэм къехъулӏа адыгэ шыхэмрэ лъэсыдзэмрэ зэпаудыну. Жэщым гъэпщкӏуауэ къатеуэри, шыхэр лъэныкъуэкӏэ пахукӏауэ, арати адыгэдзэ къахъурехьа. Адыгэдзэ къахъурехьам абы нэхъыбэу хэтар пщы-уэркъ зауэра. Пщы-уэркъ профессиональный зекӏуэлӏ жыхуэтӏэу щытар, зекӏуэлӏ ипэкӏэ щыӏар арат абы я ӏуэхур. Мыбдеж зы къэӏутэн хуей. Зекӏуэлӏ дэтхэнэ ӏэхъуэри хъуркъым. Зекӏуэлӏ ухъун щхьэкӏэ илъэс тӏощӏ, тӏощӏрэ тхукӏэ зауэм зыхуебгъэсэн хуей. Апхуэдэ зэфӏэкӏ зиӏэр, зэман зиӏэр пщыхэрэ уэркъэти, пщы-уэркъ дзэр а зэманым гуащӏэу щыта. Икӏи а зэманым ятхым щыгъуэ адыгэ шуудзэм къыпэлъэщын дунейм тетакъым. Пэж, я бжыгъэр мащӏэу щыта. Арати, мис мыбдей щызэхуэзэм щыгъуэ, жэщым бэлэрыгъауэ къытеуауэ адыгэ пщы-уэркъ дзэр къахъурехьщ абыжми, адыгэм зэрыжаӏэщи, хьэдэӏулъэфу зэзэуа. Куэдкӏэ нэхъыбэт, топхэр я гъусэуэ, къречи къателъалъэу зэуа адыгэдзэр. Гъэщӏэгъуэнращ мы нэпкъыр, Балъкъ нэпкъыр тхыдэми ихуа. А зэманым а зауэм и хъыбарыр Россиеми нэсыж абыжми, урыс сурэтыщӏ Медведев жыхуаӏэм сурэт ищӏауэ щыта, мыпхуэдэу фӏища сурэтым, Поражение адыгейцев на Малке жери. А зэманыр апхуэдизкӏэ псэ зэпылъхьэпӏэти, къэбэрдейхэм я закъуэ къимыгъэгугъыу а Псыжькӏэ кӏуэри, ди къуэш адыгейхэри, адрей кӏахэ, бжьэдыгъу лъэпкъхэри я гъусэу язэуа къаӏуэтэж. Мы щӏыпӏэм щекӏуэкӏа зауэм апхуэдизкӏэ псэ зэпылъхьэпӏэти, апхуэдизкӏэ гуащӏэти, къикӏуэтыну ядакъым, езы урыс тхыдэтххэм ятхыжыр, жи. Къикӏуэтын ядакъым, жи. Къракъелынкӏэ хъунт, ауэ ядакъым къикӏуэтыну, бийм я щӏыб хуагъэзэну. А зэманым щыхэкӏуэда ӏуэхум теухуауэ къыжысӏэну сыхуейт. Нобэ ди жагъуэ зэрыхъущи, ди тхыдэр пцӏыуэ дэзыгъэджыну пылъхэм, тхылъ нэпцӏ къыдэзыгъэкӏхэм, статья нэпцӏ зытххэм, ди щӏэблэр къагъэпцӏэну пылъхэм жаӏэ, Къэбэрдейхэр фӏыуэ зэуакъым, дэ къытхэкӏауэ щытащ, псалъэм щхьэкӏэ, пащтыхьым дзэ къулыкъу хуищӏу. Ахэр псори апхуэдэу щытауэ, дэ тхаукӏыкӏауэ, куэд тхамыукӏыкӏауэ, лъапсэрыхыу Къэбэрдейр мызэуауэ жызыӏэхэм яжесӏэну сыхуейт. Ди гъунэгъу лъэпкъхэм зауэ щекӏуэкӏам Урыс-Кавказым къриубыдэу зы щӏыпӏи хэтакъым, минищ щыхэкӏуэда. А зэманым щыӏа урыс тхыдэтххэм ятхыж, абы иужькӏэ, жи, а пщы-уэркъыу Къэбэрдейм лӏыгъэ яӏэу, зауэм хуэӏуэщӏэу хуагъэсауэ мы пщы-уэркъыгъэр, лӏыгъэр, адыгагъэр зыӏыгъыу зезыхьэу щыта минищыр абдеж щыхэгъуэлъхьа, зы къикӏуэтын ямыдэу. Езыхэм ятхыж, абы иужькӏэ Къэбэрдейм зыкъиужьыжакъым, жи. Апхуэдиз псыхьэ, апхуэдиз лъыгъажэ зауэр, мис мы флъагъу Къетыкъуэ тӏуащӏэ жыхуаӏэм щекӏуэкӏа. Икӏи абы иужькӏэ, уеблэмэ ди бийхэми зэрыжаӏэжщи, апхуэдизкӏэ хэщӏыныгъэшхуэ игъуэтати, а Псыжь зыгъэпсыжьыр Тебердыщ жаӏэ. Къэбэрдейр къэбэрдейщ жезыгъэӏэ, адыгэр адыгэщ жезыгъэӏэ лӏыхъужьхэр абдеж хэгъуэлъхьа. Ара абы уэрэдыр щӏыхуаусар, апхуэдиз хъыбар щӏиӏэри, аращ нобэ мыбдеж зэхуэсахэми, щӏалэхэми мыдей мыбы фэеплъ сын хуэгъэувын хуейщ зэрыжаӏэр сэ си щхьэкӏэ хуабжьу тэмэму игъуэу къызолъытэри, ар Алыхьым къыдегъэхъулӏэ, ар зыщӏэжын щӏэблэ, ар зыщымыгъупщэжын щӏэблэ, апхуэдэ лӏыгъэ къызыхэкӏын щӏэблэ мыбы къекӏуэлӏахэри псори Алыхьым ищӏ. Тхьэм жиӏэ. Иджы сыхуейт Тӏэмрэш Бориси псалъэ езгъэтыну. Хьэсэн жиӏам сэ зыри щӏызгъунукъым, ауэ мыдеж щекӏуэкӏа зауэм куэд тетхыхьа. Потти тетхыхьа, Грабовский тетхыхьа, Сокъур Валерий тетхыхьа. Дэ ди жагъуэ зэрыхъущи, тхыдэтх диӏэкъым, амыхъумэ дэ ди тхыдэм хуэдэ гъуэтыгъуей, кууэ, къулейуэ, лӏыгъэрэ напэкӏэ къулейуэ ауэдэ тхыдэ, тхыдэшхуэ диӏэкъым. Иджы Потто, урыс генерал, абы итхамрэ дэ ди советский адыгэ тхыдэтххэм ятхамрэ зэзгъэпщэнура. Потто итхра, модэ мис мо нэпкъым дей къытесаш лъхукъуэлӏыдзэ, адыгэ лъхукъуэлӏыдзэ. Мыдей мис мы тафэмрэ мы нэпкъым дейрэ щхьэщыса мис мы псы зыгуэжым абы етх остров жери. Мис мыдей теса адыгэ минищ. Уэркъ защӏэрэ пщы защӏэ. А минищым зы щыуагъэ закъуэ ящӏа жэщым умышынэмэ арагъэ, жэщым бжыгъэщ зэрыгъэбэлэрыгъри, жэщым урысыр къытеуэри шыр ӏуахуа. Шыр зэрыӏуахуу адыгэ уэркъымрэ пщымрэ лъэсу къанэщ аби, мис мо нэпкъымкӏэ къытраша, мыр зэрыщыту къахъуреихьа. Иджы Потто зэритхымкӏэ батальонуи, полкыуи, бригадуи, къэзакъ сотнэу абы кърашэлӏар псори етхри, Сэ си щхьэкӏэ нэхъ мащӏэ дыдэурэ къасщтэурэ къэзбжа. 8,000 нэс къришэлӏа. Къришалӏэри парламентер къигъэкӏуа мыбы. Фи шыр ӏутхуа, мыуэдиз дохъу, топу мыуэдиз ди гъусэ, зыри шанс фиӏэкъым фыкъелыну, давай зыкъафт жери щыжиӏэм щыгъуэ, адыгэ уэркъым зэи зитын идаӏым, абы щыгъуи зитын идаӏым. Ари фызэрыхуейщ, дэ дызэуэну. ӏэщэ тӏыгъ, ӏэщэ тӏыгъыу зыттыну жари щыжаӏэм щыгъуэ, къыбгъэдыхьэну, къыбгъэдэмыхьэфу топ защӏэкӏэ мыдей пщырэ уэркъыу исар минищым зы цӏыху къелакъым. Езым зэритхымкӏэ, пщэдджыжьым сыхьэт пщыкӏузым щӏидза, пщыхьэщхьэм сыхьэтихым иухауэ. Зылӏ къелакъым. Абы иужькӏэ Къэбэрдейр зэрыщыту къакӏуэщ аби, хэт ипщ, хэт и уэркъыр псори, хэт и благъэ, хэт и къуэшыр зэбграшыжа. Абы зыри хьэдэ къранаӏым, ӏэщи къранаӏым, я ӏэщэ къагъанэу щытакъым. Потто зэритхымкӏэ панцирник жеӏэ, афэ джанэ ящыгъыу, афэ джанэ зыщымыгъ уэркърэ пщырэ щыӏакъым. Панцирникым декӏуэлӏэну дзыхь дымыщӏу, демыкӏуэлӏэфу, абы урысыбзэкӏэ зэреджэ контактный бой. Контактный бой къэмыкӏуэу топ зауэкӏэ, топ защӏэкӏэ зэтраукӏа. Абы иужькӏэ мис Хьэсэни жиӏа, Къэбэрдейм зыкъиужьыжакъым, ауэ А махуэм, ар сентябрым и тӏощӏрэ бгъура, а махуэм зауэр илъэс пщыкӏух ирикъуауэ екӏуэкӏт, урыс-адыгэ зауэр. Абы иужькӏэ иджыри илъэс плӏыщӏрэ плӏыкӏэ зэуа, минрэ щийрэ тӏощӏрэ тху къэхъухукӏэ. Даже нэхъыбэкӏэ зэуа. Ауэ а зауэм ипэкӏэ зэрызэуамрэ а махуэм зэрызэуамрэ ауэдэ хэщӏыныгъэшхуэ урысхэм ират, урысыр ирагъэкӏуэтыфу, урысым гузэвэгъуэ ират, ауэдэу зэи зэуэфакъым, абы иужькӏэ зауэр адыгэм дежкӏэ партизанскэ хъуа. Иджы къупщхьэкӏи лъыкӏи итальянецщ, ауэ урыс генералщ, историкщ, историк нэхъыфӏ дыдэхэм щыщу ябж, итӏанэ архивым хэлэжьыхьа, абы пцӏы ӏэщӏэкӏакъым. Ауэ. Пащтыхьым къищэхуауэ щыта генералщ, щытмикӏ. Дауи, пащтыхьым къищэхуа генерал. Абы ар итха Грабовскэм ещхьыркъабзэу ара итха. Грабовскэм итхамрэ Потто итхамрэ зэзгъэпща бригадуи, полкуи, батальону къришэлӏар я цӏэкӏэ псори зэщхьщ. Где-то мин пщыкӏутӏ, пщыкӏутхухэм нос. Нэхъ мащӏэ дыдэу къэбжмэ. Уеблэм зы адыгэм пщӏы хуэзэу къришэлӏар. Да. Ну, адыгэр урысипщӏхьэ къикӏуэту щытакъым абы щыгъуэ, ауэ топыр яӏэт. Фальконет жери абы щыгъуэ ракетэ первую япэ дыдэу къыщежьам щыгъуэ ахэри ягъуса. Мис мобдей километр зытхухкӏэ уӏэбэмэ къаплъу, псори ялъагъуу лъхукъуэлӏыдзэри теса. Иджы адыгэ советскэ тхыдэтхым итхари бжесӏэну сыхуей. Абы етх, мыуэду пщыжь уэркъыжьу, хьэбыршыбыру урысыр, урысыр имыгъэбауэу, абы я ӏэщэ къихуу, Сыту мыбдей иса минищым, и минищымрэ модэ мобдей теса лъхукъуэлӏыдзэмрэ урысым, урысыр я кум къыдыхьэщ аби лъхукъуэлӏыдзым зри, лъхукъуэлӏыдзэм зридзри, ар ифыщӏу, ар иукӏыу щалъагъум уэркъхэм заӏэтри бгым ихьэжащ, етх. Ар псори наоборот урысыбзэкӏэ жыпӏэу щытмэ. А Потто итхра, мор къеплъу мыхьэр зытраукӏэн и курыкупсэм щынэсым щыгъуэ заӏэтри бгым ихьэжащ, жери етх Потто. Сэ а Адыгэм итхар си фӏэщ хъунукъым, сыт щхьа жыпӏэмэ, мобдей адыгэ зытраукӏыу уэркъыр зэи щымысынура, щысын дэнэ къэна зиӏэту ихьэжауэ етх, ар пцӏыщ. Урыс-адыгэ зауэр щӏидзэри Мэздэгу деж щӏидзари, Мэздэгур къывощӏ, ди щӏым къытывощӏыхь, жери, зымыдари пщыхьэра, уэркъхьэра, зэуари уэркъхэмрэ пщымрэщ. Уей, лъхукъуэлӏ куэди къадэзэуам, фӏыуи къахэтам, ауэ Хьэсэни жиӏау, профессионалыр ӏэщэмрэ шымрэ зауэмкӏэ профессионалыр пщымрэ уэркъымрэ. Мыдрей щӏыр зывар, мэкъу еуар, ар зауэми есауэ щытакъым, ауэдэ ӏэзагъи яхэлъу щытакъым. Лъэпкъыу дунейм тетым ара. Англичанхэри къащтэ, французри, шведри, хэти къащти, зауэм хэтыфыну, зауэм зи ӏэпкълъэпкъри зи ӏэщэри хуэщӏар пщымрэ уэркъымрэщ. Адыгэм дей ар хэт итхми, итальянецхэми ятх, нэмыцэми, французхэми зэратхымкӏэ Адыгэ уэркъым хуэдэ дунейм тета. Апхуэдэ дыдэ зэритхымкӏэ, урысыбзэкӏэ жысӏэнщи, это лучшая конница в мире зэрыжаӏэмкӏэ. Псоми ара зэрыжаӏэр. Абы зиӏэту мыбдеж ӏукӏыжынкӏэ ӏэмал иӏакъым, ауэ я мыгъуагъэти шымрэ лӏымрэ щхьэщаудри лъэсу зэуа, къызэтраукӏа, зылӏ къелаӏым. Хьэсэни жиӏащи, мыбдеж сын ухуеймэ ӏуащхьэшхуэ гъэувын хуей, мыткӏэ зы закъуэ жысӏэну. Иджы жысӏэнура, мыр музейм къызэригъэпэща ӏуэхущ. Зи гур уз щӏалэхэм къызэрагъэпэща ӏуэхущ. Дэри мис ди еджапӏэм къишри мис абы къатша. Ди лъэпкъым и тхьэмыщкӏагъэр къегъэлъагъуэ. Дэ ди лъэпкъыр тхьэмыщкӏэу, ди лъэпкъыр адрейхэмрэ нэхъ ӏейуэ, хьэмэрэ нэхъ лъэрымыхьураӏым. Псори зытеухуэжар лъэпкъым къыщхьэщытра. Мис мыуэдэ зыгуэр къыщызэрагъэпэщам дей сэ ӏейуэ си жагъуэ мэхъу. Щӏэхъура, лъэпкъыу дунейм тетым къэралыгъуэ къыщызэрагъэпэщыр адрей лъэпкъхэм хэмышыпсыхьын щхьа. Къэралыгъуэ къыщызэригъэпэщмэ, къыщызэригъэпэщыр и бзэр мыкӏуэдын щхьа, и хабзэр мыкӏуэдын щхьа, и культурэр мыкӏуэдын щхьа, и цӏыхур тыншу, фӏыуэ, псэууэ дунейм тригъэтын щхьа. Иджы дэ къэралыгъуэ диӏауэ щытащ. Унафэщӏхэр напэ яӏэу, адыгэм телажьэу, адыгэм и культурэмрэ и бзэмрэ и хабзэмрэ и тхыдэмрэ къиӏэту, ар адрейхэм яригъэлъагъуу, адрейхэр зригъэхъуапсэу, ауэдэу дунейм тетыну я гум илъу щытамэ, мыдей дэратэкъым къекӏуэлӏэн хуеяр. Мыдей дэ дыкърашалӏэу президент дей къыщыщӏэдзауэ еджапӏэхэри, ӏуэхущӏапӏэхэри, псори дызэгъусэу, лъэпкъыр дызэгъусэу мис мыдей дыкъекӏуалӏэу ӏуащхьэшхуэ. Адыгэм Памятник жыхуаӏэм хуэдэ ягъэуву щытакъым, цӏыху сурэт ягъэуву щытакъым. Ар иджыпсту дэ динми къезэгъ. ӏуащхьэшхуэ зытептхъуэнт, абы хэкӏуэдахэм я цӏэр теттхэнт, дыуэ щытщӏынт, уэрэд хузэхэтлъхьэнт. А махуэм мероприятие ӏэджи, ӏуэхугъуэ ӏэджи едгъэкӏуэкӏынти, мис мыбыхэм я гум илъынт. Мыдей къекӏуэлӏа цӏыху пщыкӏутху, пщыкӏух, мыуэду щӏалэ цӏыкӏуу къекӏуэлӏауэра, мыдей 1000 сабийуэ къекӏуэлӏэн хуея. Ахэр тхузэзыгъэпэщын унафэщӏ иджыпсту диӏэкъыми, Алыхьым къыдит. Рэш Борисщ, етӏуанэ школым егъэджакӏуэу щолажьэ. Иджы псалъэ естыну сыхуейт Мэрзей Аслъэн, мы щӏалэри ди лъэпкъ музейм щолажьэ, щӏэныгъэм щолэжь. Мис а гузэвэгъуэ къэхъуам абы иужь Къэбэрдейр зиужьакъым, жаӏэ. Иджы ар пэж, иджыри къэс зиужьакъым. Щхьэкӏэ жыпӏэмэ, Къэбэрдейр лъэпкъыу щыта а зэманым. Зы унафэ яӏэу, зауэми, гуфӏэгъуэми, хасэми, лъэпкъ унафэ ящӏынуми зэхуэсу, лъэпкъ гъащӏэкӏэ псэут, цӏыхум хуэдэу, унагъуэм хуэдэу, зэхуэсыфу, мис мы хабзэр ӏейщ жаӏэу, мыр хъуэжын хуей жаӏэу, е мыр щӏэн хуей жаӏэу, мис апхуэдэу Къэбэрдейр зы унагъуэ инышхуэ хуэдэу псэут, зы унафэ яӏэу, лъэпкъыр лъэпкъыу щыта. Абы иужь Къэбэрдейр иджысту лъэпкъым, щхьэкӏэ жыпӏэмэ, лъэпкъыр зэхуэсын хуей зэгъусэу. Унагъуэр, псалъэм папщӏэ, илъэсым зэ хэт дэнэ мыпсэуми, хэт дэнэ щымыӏэми, и унэм къокӏуэлӏэжри, зэхуосри щысхьэ унафэ гуэр ящӏэ, е гуфӏэгъуэм, е хьэгъуэлӏыгъуэм, е сытым. Ещхьыркъабзэу лъэпкъри ара. Зы махуэ хэхауэ лъэпкъ махуэ диӏэн хуей. Къэбэрдей псор мес абхъазхэм ещхьу гуихъны жаӏэри мис мыгъуэдэ гуфӏэгъуэ къыхэхауэ а махуэм абхъазхэр 300 мэхъури, а махуэм 400 зэхуосыф. Лӏыжьи, фызи, сабии зэхуосыф а махуэм, а гуфӏэгъуэ махуэм. Мыри гузэвэгъуэ махуэщ, мис мыгъуэдэ гузэвэгъуэ махуэм, мис мыдей къэбэрдейуэ лӏыуэ дэсыр мис мы губгъуэм ихуу къекӏуэлӏэн хуей. Щхьэкӏэ жыпӏэмэ, дэ дылъэпкъымэ, дэ дызэхуэсыфын хуей. Гуфӏэгъуэкӏэ, мис мыгъуэдэ ӏуэхукӏэ дызэхуэсыфымэ, абы къикӏыр сыт? Дэ зы гузэвэгъуэ ӏуэху Алыхьым жимыӏэкӏэ къэхъумэ, абы дей псынщӏэу дызэхуэсыфыну. Ара абы къикӏыр. Дызэрыунагъуэу, дызэрызылъэпкъыу къикӏыура абы. Ауэ иджысту ди жагъуэ зэрыхъунщи, апхуэдэ унафи диӏэкъым. Зы лъэпкъыуи зы унафэ диӏэу, лъэпкъ хуэдэу дыпсэукъым дэ иджыпсту. Псори унагъуэ зырызу, щхьэж и ӏуэху кърихуэкӏыу, щхьэж и ӏуэху кърихуэкӏыу къэрал диӏэ жаӏэ щхьэкӏэ, къэралыр Борис зэрыжиӏам хуэдэу лъэпкъ ӏуэху кърихуэкӏын хуейуэра, ди къэралым лъэпкъ ӏуэху кърихуэкӏым. Нтӏэ, мис нобэ Алыхьым и шыкуркӏэ фӏыуэ щыӏэр зыщ, мы хэкум, мы щӏым цӏыху къенэжа, адыгэр мес убыххэм хуэдэу щӏыр къэнэжауэ, цӏыху темысыжу Къэбэрдейм Алыхьым и шыкуркӏэ апхуэдэ гузэвэгъуэ къэхъуаӏым. Адрей адыгэ лъэпкъхэм хуэдэу Къэбэрдейм псом хуэмыдэу нэхъыбэу къызэтенэжа 40 000 дохъу дэ иджыпсту Къэбэрдейм исыр. Иджы 40 000-р куэдрэ е мащӏэрэ жыпӏэмэ, уегупсысымэ, 40 000-р куэдщ, куэд ӏей. Лъэпкъыр тэмэму щытымэ, гуащӏэу щытымэ, зы унафэ щӏэтымэ. Ислъам диныр хьэрэпхьэ дуней псор щаубыдым, Испанием щихьэм де Абу Бакр, си гугъэмкӏэ абы и цӏэр, а хы псым щызэпрыкӏынум де абы зауэлӏу и гъусар миний. Абы къизэуэн къэрал и гугъар Испаниер, ар 300 000 хъут къэралышхуэт. Мобы афӏэкӏа бжыгъэ зауэлӏ имыгъусу а псым де къэувыӏэри жиӏа, бжыгъэраӏым, жи, текӏуэр, лӏыгъэра, Алыхьым ди гур дилъщи, иджысту мы псым дызыпрокӏри, фи щӏыбагъ акӏэ къэвмыгъазэу япэ дыкӏуэн хуейуэра, жиӏэри, а псалъэр жиӏэри, ахьэ а Испаниер къаубыда, иджы текӏуа. Миний мыхъур къэрал 300 000 хъур дзэ иӏэу, топ иӏэу, псори яӏэу абы текӏуа. Дэ ди адэжьхэри зэи адыгэхэр куэд щытаӏым, щхьэкӏэ жыпӏэмэ, адыгэщӏыр сыт щыгъуи бий къезэуа, ди хабзэр ди щӏыр яубыдыну, ди хабзэр фӏэдзэжыну, урысхьэм и пэкӏэ мыбы ӏэджи къихьа лъэпкъ куэд. Ауэ абы щыгъуи адыгэхэр куэд хъутэкъым, щхьэкӏэ жыпӏэмэ, лъэпкъ зауэлӏыр куэд зэи хъуну. Иджы пщэдей хуит дыхъумэ, Урысейр щымыӏэмэ, нэгъуэщӏ къэрал къэкӏуэну мыбы мы щӏыр къезэуэну, нэгъуэщӏ къэкӏуэну, щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мы щӏыпӏэм ехъуэпсэгъуэщ, щӏы дахэщ, мы щӏыр зэи зыми иутӏыпщыну хуеинукъым икӏи сыт щыгъуи мыбы зауэ екӏуэкӏа, сыт щыгъуи мыбы лъэпкъ исар мащӏэу щыта. Мис а ӏуэхугъуэ щыкъэхъуам щыгъуэ, мис иджысту Къэбэрдейм ису хуэдэу Кавказ зауэ щӏидзэн ипэкӏэ 100 000 исауэра. Абы щыгъуи дымащӏэт дэ, иджыстуи дымащӏэ, ауэ дымащӏэми дыгуащӏэу дыщытын хуей. Ар псом нэхъ нэхъапэр мис мы щӏалэгъуалэра, мы щӏалэ цӏыкӏухьэра, ар я щхьэм и гум илъхьэн хуей. Щхьэкӏэ жыпӏэмэ, дэ ди нэхъыжьхэр, дэ ди адэшхуэхэр, ди адэхэр лъэпкъым я гур якъута. Лъэпкъыр зэтраукӏа, ауэ нэхъ шынагъуэр араӏым зэтраукӏар. Нэхъ шынагъуэр лъэпкъым я гур якъута. Адыгэм зэи ягу ягъэкӏуэду щытаӏым. Абхъазхэр жаӏэ мыгъуэду, ди лъэпкъым блэкӏар ягъэлъапӏэ, нобэрей махуэр зыкӏи ягъэлъапӏэкъым, ауэ пщэдей къэхъунур я лъэпкъым дзыхь ящӏым, лъэпкъым я ӏуэхур нэхъ зэрынэхъыфӏ зэрыхъунур. Дэ ди ужьым къанэр дэ дыдогушхуэ, ди адэжьхэм къытхуагъэна тхыдэр. Дэ иджысту дызэрыпсэу зэманыр мис ди щхьэ щытхъужын зыри дыпсэукъым дэ агъуэду, агъуэдэ гъащӏэ дгъэкӏуэкӏым, ди хабзэ тӏыгъыжу дыпсэукъым. Ауэ нэхъ ӏей дыдэра пщэдей нэхъыбэм адыгэр диӏэ, димыӏэ жаӏэри, нэхъыбэр абы тегушхуэкъым. Пщэдей махуэ диӏэрэ жаӏэрэ, уже нэхъыбэм адыгэм агъуэду мэгупсыс. Дыхуей ди хабзэ жаӏэ, дыхуей ди бзэ. Псори я унагъуэм щӏэтӏысхьэжауэ агъуэду, ауэ гъащӏэ тхьыуэра. Иджы абы сэ зэрыжысӏаси, ди нэхъыжьхэм уже абыкӏэ зыкӏи ущыгугъ хъунукъым. Закъуэтӏакъуэ нэхъыжь щыӏэр, моуэ щӏалэгъуалэ трагъэгушхуэну. Ауэ мис мы щӏэблэр гушхуауэ, трагъэгушхуэу, хьет жрагъэӏэу, бзаджэу, гуащӏэу мис агъуэду мы щӏэблэр къагъэхъун хуейуэра. Мис абы щыгъуэ дымащӏэми Си ӏуэхущ дэ мы Къэбэрдейм дэ унафэ дымыщӏыфымэ, дызэрыхуейм хуэдэу дымыпсэумэ. Алыхьым мис а гъащӏэ зэрыта мис мыдей зауэлӏу, пщыуэ, уэркъыу, лъэпкъым и набзэу, мыдей абы лъы якӏутар, дэ ар дгъэпэжын Тхьэм ищӏ, Алыхьым абы дыхуэфащэ бын, абы дыхуэфащэ лъэпкъ дищӏ. Тхьэм жиӏэ. Упсэу, Аслъэн. Нтӏэ, мис нобэ дей дызэчэнджэщ абыжми, унафэу псоми къыздыдэтщту жаӏар ара. Мис мыдейм дей зы ӏуащхьэ дэщӏеин хуей жаӏащ, ауэ мащӏэу, мащӏэу къемыжьэ ин хъуркъым жаӏэ. Нобэ япэ мывэхэр дгъэтӏылъын Тхьэм жиӏэмэ, къыкӏэлъыкӏуэну илъэсми мыдей дыкъытехьэнущ, аргуэру мывэ тетлъхьэнущ. Ауэрэ декӏуэкӏыху а ӏуащхьэри нэхъ ин хъуурэ кӏуэн. Хыфӏэддзэжрэ, яужь димытрэ? Мис абы и лъагагъым хуэдизу ди напэри щытынущ, ди пщӏэри щытынущ. Ауэ зыгуэру зыдгъэпудыну дыхуэмейуэ щытмэ, ди пщӏэ, ди напэ тӏыгъыну дыхуейуэ щытмэ, мис а ӏуащхьэри нэхъ ин хъуурэ кӏуэну. Абы нобэ щӏэдзапӏэ иӏэ хъууэ щытмэ, мис мыуэдэ илъэсым щыдгъэтыжын жытӏынукъым. Дыкъекӏуэлӏэн Тхьэм жиӏэмэ. Нтӏэ, къэтхьынщи, дгъэтӏылъынщи, итӏанэ дыуи тщӏыжынщ. Жыӏэ, жыӏэ, къыхэлъхьэ, унафэр къыхэлъхьэуэ. Иджыпсту мы псыхъуэмкӏэ дыкӏуэнщи, мывэ къэтхьынщ, дгъэтӏылъынщ. А щӏыпӏэ къыхэтхым деи дыуи тщӏыжынщ. Урыс пащтыхьым и генерал Потто и дзэр къызытесар мы флъагъу щыхупӏэра. Мыдэ дызытет лъагапӏэм деж щыщӏедзэр Къетыкъуэпщым и тӏуащӏэ жыхуаӏэр. Тӏуащӏэкӏэ щӏеджэжыр Балъкъ къыгуэжрэ Балъкъ хэлъэдэжу, хэлъэдэжу зы псы йожэх. Мис мыпхуэдэ къуацэчыцэу мо флъагъум къуэ куущ ар. Къетыкъуэ и къуэ зэреджэрикӏ. Ар занщӏэу и кум де гъувэн хуей здэщытынур. Моуэ тӏэкӏу хуэгъэкӏуэтауэ. Мис мыбдеж щӏыпӏэ. Мис мыбдей дыдэм де. Даже иджыри моуэ тӏэкӏу моукӏэ. Си гугъэмкӏэ мис мыбдей даже. Нывэр зыгъэтӏылъынур хэфхакӏэ. Хэтхаӏым иджыри япэ нывэр. Япэ нывэр зыгъэтӏылъынур. Япэ нывэр щӏэпӏэ фӏы дыдэу адыгэбзэкӏэ еджэ щӏалэ цӏыкӏумрэ мы щӏым тес, мы щӏыр зей Псыхъурей щыщ зы щӏалэжь. Зэгъусэу. Нтӏэ. Тӏуми зыпэӏыгъыу. Уэ яри хъуну? Зыпэӏыгъынукъым, ауэ. Догъури. Нывэ зырыз ягъэтӏылъын дыхэтыддэщ. Со, щӏэгъанэ уи мыстэр. Астемыр. Мэлажьэ. Жыӏэ, цӏэ къиӏуэт абы. Азэмэт, Зыпэӏыгъыу. Хъей. Хэт мыбы нэхъыфӏ? Борис. Тӏу, тӏу къэзыхьмэ дгъэтӏылъын хуей мыхъумэ. Борис дэнэ? Мэс къакӏуэ, Борис. Нывитӏ къэзыхьар бгъакӏуэу зымыха. Къакӏуэ мыдэ, дыгъакӏуэ. А уи нывэри узэщтын. Уи нывэр Псори фӏыуэ йоджэ. Абы и гъусэну хэт? Хэгъэреймрэ хьэщӏэмрэ бгъэтӏылъра? Мис иджы моуэ зыкъэгъази, моуэ зыкъэгъази. Уэ уи цӏэмрэ уи унэцӏэмрэ къыджыӏэ. Дадэ Алим. Уэ. Жандэр Азэмэт. Мис мыпхуэдэу нобэ мыбы ди гъусэу къэкӏуа етӏуанэ школым щеджэ щӏалэ цӏыкӏумрэ мис мы къуажэм дэ дыкъезыгъэблэгъа, дэ мы ӏуэхухэр къыддезыӏыгъам мы къуажэм щыщ мыдрей щӏалэмрэ зэгъусэу ягъэтӏылъын япэ мывэхэр. Моуэ мис мыбыкӏэ къэкӏуати, гъэтӏылъ моуэ. Мыдрейхэм ядэфӏыгъыжын. Алыхь махуэ щӏы. Хьэсэн иджы дыуэ дыгъэщӏ. Мы зи гугъу тщӏа Урыс-Кавказ зауэм хэкӏуэдахэм я сынхэр къэтлъыхъуэу музейм дикӏри Бгъакӏуэ дыдэ. дэ гупышхуэ дыхъууэ мы губгъуэм илъу сын зыбжанэ къэдгъуэтыжауэ щыта. Абы сынхэри джэлауэ иужьым къэдгъувыжа, зыкъоми къэдгъуэтыжа. Иужькӏэ сурэттех ди гъусэу къашэщ, Махуэлӏ Астемыр сымэ ди гъусэу, Сокъур Валер сымэ ди гъусэу дыкъакӏуэхэри, а сынхэм тетхэм я унэцӏэхэри музейм щытщӏыжауэ щыта выставкэ абы теухуауэ. Абы куэди къэкӏуа. А нетӏэ мыбдеж зэрыжаӏащи, мыбы лӏыхъужьу хэкӏуэдахэм хьэдэ адыгэм я хабзэкъым, хьэдэр губгъуэм кърануэ. Уеблэмэ адыгэм жаӏэ, мы ажал къэсам и напэр тевмых, сыт дауэ зэрыжаӏэр, зыкъэвгъази, зы шы къыхэвдзэ, зевдзыхи фи хьэдэр къэфщтэж жаӏэу щыта. Ауан ящӏу щыта зекӏуэлӏыр губгъуэм къизынэм, ар адыгэм я хабзэкъым. Арати, ахэр жылагъуэхэр, а зэманым щыӏа жылагъуэхэм яхьурэ щӏалъхьэжа яхьыжурэ. Иджы нобэ мыбдеж зауэшхуэр щекӏуэкӏа зи гугъу ящӏам сыничэти, мы щӏалэхэм я жэрдэмкӏэ, мис мы цӏыкӏухэм япэ нывэр ягъэтӏылъащи, абыхэм я псэм дэ ди адэжьхэм я зэманым щыгъуэ, абы и адэжьхэм щыгъуэ щыӏа дэ дыкъэхъун щхьэкӏэ, дыпсэун щхьэкӏэ, зи псэр зытахэм щхьэкӏэ, псоми дыарэзыу дыуэ тедгъэщӏыхь абыхэм я псэм щхьэкӏэ. Амин. Аӏузу биллахи минаш шейтӏани ррэджим. Бисмиллахи ррахмани. Аллахумма раббана атина фи дунья хасанатан ва қина азабан нар. Бирахматика я архамар рахимин. Аль-Фатиха. Бисмиллахи ррахмани ррахим. Алхамдулиллахи раббил аламин ар-рахмани ррахим. Малики йawмид-дин. Ияка нa'буду ва ияка настаин. Ихдина сирата ал-мустакима сирата аллазина ан'амта алейхим гайрил магъдуби алейхим уалад-даллин. Амин. Дахуэрэзыщ зи псэ зыта псоми. Нобэ кърихьэлӏэу мы ӏуэхум хэтахэм псоми Тхьэм фигъэпсэу яжесӏэну сыхуейт, гугъуехьыншэ Тхьэм фищӏ. Мы нобэ мис мыуэду едгъэжьа ӏуэхури пщэдей тщымыгъупщэу, итӏанэгъи зэрыжытӏам хуэдэу мыбы дыкъекӏуалӏэу, а нобэ тщӏар а мащӏэ тӏэкӏу нэхъыбэ мыхъуми, мис а мащӏэ тӏэкӏум хуэдэу гъэ къэс хэдгъахъуэу Тхьэм дригъэкӏуэкӏыф. Тхьэм жиӏэ. Мыр Балъкъ къыгуэжа псым дихауэ аращ, аракъэ? Ар модэм щӏалэр къекӏуэкӏ. Так, комментировать тут важно. Лъы зыщӏимыфауэ зы метрэ зыбгъузэнатӏи хэткъым. Адыгэм и щӏыхьымрэ и напэмрэ ихъумэну, я лъапсэмрэ я хэкумрэ яхъумэжыну урыс пащтыхь напэншэм и дзэм пэувахэм я кӏуэдыпӏэ хъуащ мы иджыпсту фэ флъагъу Къейтыкъуэ и тӏуащӏэ жыхуиӏэр. Псыхъурей къуажэм и нэхъ ипщэрэбгъукӏэ Балъкъ ӏуфэ дей. Мобдей укӏуэмэ псыну.